Phaikuni achiklo niphai pho arni anerlo apor All Assam Bhojpuri Parishad thihek pen AABP Karbi Anglong aro atum anerlo porphai kethom apor Railway Manager Lumding Division Assam aphan panongsi Bokajan Railway Station along Station Master arideng epak pinpur alo kepajirpon abirta longpon. All Assam Bhojpuri Parishad Karbi Anglong chunbang Ganesh Paswan kepachinipon ke Bokajan rongsopi angkang bang suri phokep sose amuluk arat doji. Laso along kaike amat ta monit atum prekjam kaprek kaprek adim kedam kejoi keji aphan mathaponsi Bokajan Railway Station along non penang an a train kepasangpon thuji aphan pinpur alo kepajirpon pusi pachini. Bokajan along non train kesangbom lake Guwahati pen Mariani Special Train, Dibrugarh pen Chennai Express, Dibrugarh pen Kolkata Kalyani Express, Brahmaputra Mail lapen Mariani Dimapur Passenger anvet. Lasi non akimi kepasangpon nangji stop abangke Awadh Assam Express, Kamrup Express, Dibrugarh Kanyakumari Vivek SF Express, Nagaland Express, Chandigarh Express, NTSK SMVT Bangalore Express lapen Rajdhani Express. Laso angbong pen humni anbak ke kepasangpon vekji aphansi pinpur alo along jongpon alam pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.